Kardom, nanglitum lang-ikbom lake Karbi Video Channel. Pini laso video along nanglitum aphan 10 general GK question answer nangpaklang ponpo. Pini aphrangsi a question ke lapu helo. FIFA World Cup along Bharat koson aningkan si kapathudunlo? Nanglitum laso answer matha pon-iktha. Answer ke lapu helo. 1950 aningkan. Nanglitum kamatha ateng pen chok-iklo ma lang-iktha. The next question lang ponthu sinang. Question number 2. Football konatlo kapathu cheng? Nanglitum laso answer matha pon-iktha. Nanglitum kamatha ateng pen chok ma chokche ma lang pon sinang. Answer ke lapu helo, China along. Next question lang pon sinang. Question number 3. FIFA World Cup koson aningkan lo kapathu cheng? Nanglitum laso answer matha pon-iktha. Nanglitum kamatha ateng pen chok ma chokche ma lang pon sinang. Answer ke lapu helo, 1930 aningkan. The next question lang ponthu sinang. Question number 4. FIFA World Cup 2022 konatlo kapathuji? Nanglitum laso answer matha pon-iktha. Nanglitum kamatha ateng pen chok ma chokche ma lang pon sinang. Answer ke lapu helo, Qatar along. The next question lang ponthu sinang. Question number 5. FIFA World Cup 2026 konatlo kapathuji? Nanglitum laso answer ta matha pon-iktha. Nanglitum kamatha ateng pen chok ma chokche ma answer lang pon sinang. Answer ke USA along. The next question lang ponthu sinang. Question number 6. First FIFA World Cup matlo ke hai? Nanglitum laso answer matha pon-iktha. Answer ke lapu helo, Uruguay si first World Cup kehai chenglo. The next question lang ponthu sinang. Question number 7. World Cup along Golden Ball kosonsi kelong? Nanglitum laso answer matha pon-iktha. Answer ke lapu helo, own vote, own vote pensi Golden Ball kelong. The next question lang ponthu sinang. Question number 8. World Cup along Golden Boot kosonsi kelong? Nanglitum laso answer ta matha pon-iktha. Nanglitum kamatha ateng pen chok ma chokche ma answer lang pon sinang. Answer ke lapu helo, most goal, goal kipi ke-ongnei player si Golden Boot kelong. The next question lang ponthu sinang. Question number 9. World Cup along Golden Glove matlo kelong? Nanglitum laso answer matha pon-iktha. Nanglitum kamatha ateng pen chok ma chokche ma answer lang pon sinang. Answer ke lapu helo, goalkeeper. Goalkeeper si Golden Glove kelong. The next question lang pon sinang. Question number 10. FIFA World Cup kehai ke-ongnei komat? Nanglitum laso answer matha pon-iktha. Nanglitum kamatha ateng pen chok ma chokche ma answer lang pon sinang. Answer ke lapu helo, Brazil, batai pho. Nanglitum aphan isi question nang-arju pon, nanglitum laso answer neliphan comment box along nangpachini-iktha. FIFA World Cup along goal ke-ongnei komat? Matlo goal kipi ke-ongnei? Nanglitum laso answer comment box along nangpachini-iktha.